Nunatsinni 1991-ip kingorna nalusamik spiralilerneqarsimasut 15-it nunatta utoqqatserfigalugillu taarsiiffigissagai Naalakkersuisut ilisimatitsipput. Aningaasat immikkoortinneqarput arnanut pinngitsaaliissumik naartunaveersuusersuisimanermut akuersaanngilluinnarnermik taanna isumaqarpoq. Ullumikkut marlunngornermi novembarip ulluisa 26-anni Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Nunatsinni 1991-ip kingorna nalusamik spiralilerneqarsimasut 15-it nunatta utoqqatserfigalugillu taarsiiffigissagai Naalakkersuisut ilisimatitsipput. Nunarput taamaalilluni Danmarkimi politikerininngarnit iliuuseqajaarneruvoq. Naalakkersuisoqatigiit 4,5 million koruuninik aappaagu aningaasanut inatsisissami immikkoortitsipput. Aningaasat taakku nunatsinni 1991-ip kingornali nalusamik spiralilerneqarsimasut allamilluunniit naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaannut atugassatut siunniussaapput. Piumassuserinngisaminik taamaaliorfigineqarsimasut utoqqatserfigineqarnissaat aammalu taarsiiffigineqarnissaat matumani immikkoortitsivigineqarluni aningaasanik immikkoortitsivigineqarluni inissinneqassasoq isumaqatigiissumik allassimalertipparput. 1991-imi kingornali nalusamik spiralilersuisimasut nunatsinni oqartussanit eqqunngitsuliorfigineqarnerannut nunatta akisussaaffimmik tigusinissaa piffissanngortoq pineqartullu nalunaarsugaasut tamarmik immikkut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqalersaartut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen nassuiaavoq. Isumaqaratta nunarput oqartussaaffimmik tigumminnittutut aamma taamatut iliuinnissimanermut akuersaarneqarsinnaanngitsumut iliuuseqartariaqartoq. Misissuinerit naammassippata soorunami pisortatigoortumik assigiinngitsut naammassineqarnissaat taanna ingerlanneqarumaarpoq. Kisianni tassa aningaasat immikkoortinneqarput arnanut pinngitsaaliissumik naartunaveersuusersuisimanermut akuersaanngilluinnarnermik taanna isumaqarpoq, taamaattumillu aningaasat aamma assigiinngitsut annertussusillit immikkoortinneqarput. Naalakkersuisut suliat taakku iliuuseqarfigilertorniarlugit tassa suliani taakkunani pineqartut taarsiiffigineqassasut aalajangerput. Danmarkimili politikerit allatut iliorput. Tassa iliuuseqartigatik nunatsinni peqqinnissaqarfimmik oqartussaaffik Danmarkimik tigummineqarnerani spiralilersueqqusisimanermik qulaajaaneq naammassitseeqqaarpaat. Peqqinnissaqarfimmik oqartussaaffik nunatta januaarimi 1992-imi tiguaa. Tassa misissuinerit taakkua massakkut ingerlapput, 2025 ingerlanerani taakkua naammassineqariarpata taakkua pisinnaanissaat taanna naatsorsuutigineqassaaq. Taamaattumik taakkua naammassineqaratta malitsigisaanik taakkua assigiinngitsut pisortatigoortumik naammassineqarnissaat ingerlanneqassapput. Kisianni naalagaaffiup qanoq ingerlatseriaasia allallu taakkua akuleruffigissanngilagut 1992 sioqqullugu aamma pisimasorpassuarnik taakkununnga iliuuseqarnissaa, utoqqatsernissaa, taarsiussuteqarnissaalu aamma taanna pisariaqartoq isumaqaratta, taamaattumik uagut maligassiuisutut nunatut akisussaassusilittut taamatut immikkoortitsinerput Siumut, Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisullu uani atsioqatigiinnermikkut naqissuserpaat. Naalakkersuisut, Danmarkimilu naalakkersuisut, spiralilersueqqusisoqarsimaneranik qulaajaasoqarnissaanik isumaqatigiissuteqarput, tamatumanilu qulaajaaneq maaji 2025-mi piariissangatinneqarpoq. Naalagaaffik tamatumunnga akiliisuuvoq. Aqqaluaq B. Egede danskit kommuniisa inissiisarnermi suliani misissuutit atorunnaarsinneqarnissaat pillugit oqaaseqarnermini sapaatip akunnera qaangiuttorlu neriorsuinnginnerarpoq. Taassuma danskit ministeriat neriorsuuteqartuusoq oqaatigaa. Naqqissavakkit, uanga neriorsuinngilanga. Danskit socialministeriat neriorsuivoq taanna kukkulluni suleriaaseqarnertut naliligaasut atorunnaarsinniarlugu. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq KNR-imut tallimanngormat ualikkut taama oqarpoq. Danskit kommuniisa kalaallit angajoqqaat piginnaasaannik misissuinermut atatillugu tarnip pissusianik misissuutit oqallisaasut atorneqarnerat unitsissagaat tusagassiuutinut nalunaarummi novembarip 15-ianni oqaatigaa. Tusagassiuutinut nalunaarut danskit isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip ullut sisamat qaangiutiinnartut naqqiissuteqarfigaa. Isumaginninnermut, ineqarnermullu ministeritut kommunit ilaqutariinnik kalaallisut tunuliaqutaqartunik suliaqarnerminni misissuutit isornartorsiorneqangaatsiartut atorneqartarnerisa unitsinneqarnissaat kaammattuutigerusuppara. Sophie Hæstorp Andersen KNR-imut novembarip 19-ianni taama allappoq. Taamaammat isumaginninnermut ministerip maanna kommunit misissuutinik oqallisaangaatsiartunik atorunnaarsitsinissaq isumaliutersuutigissagaat kaammattuutiginiarlugu oqarneraa meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup aamma uissummissutigaa. Isumaqatiginngilarput kaammattuuteqarsimanera. Neriorsuigami atorunnaarsinniarlugu. Aamma inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinertut isigivarput. Meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinertut isigivarput. KNR-ip siusinnerusukkut nassuiaateqarneratulli isumaginninnermut ministerip Danmarkimi kommunit misissuutinik qularutigineqartunik atueqqujunnaarlugit pinngitsaalisinnaanngilai. Danmarkimimi kommunini kommunalbestyrelsit sulianik isumaginninnernik aalajangiisarput. Aqqaluaq B. Egedep danskit kommuniinit atorunnaarsinneqarnissaannik neriorsuuteqarnera aamma eqqumiiginarsinnaavoq. Taamaakkaluartorli Aqqaluaq B. Egedep danskit kommuniisa suliaqartarnerannik allannguiniarluni Sophie Hæstorp Andersenip ataatsimiinnermi imminut neriorsuinera aalajangiusimaannarpaa. Neriorsueriarluni nunatta naalakkersuisuinut imatut iliorniarpunga allatorluinnarlu iliuuseqarluni. Taamaammat taanna apeqqut danskit ministeriinut misaallatsinneqartariaqarpoq. Avatangiisinik arferillu pillugit illersuiniaq Paul Watson qaammatit sisamat sinnerlugit tigummigallagaavoq. Sulilu aalajangertoqannginnera paasiuminaatsippaa. Avatangiisit arferillu pillugit illersuiniaq 73-inik ukiulik Paul Watson pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup pulaartoqartarfiisa ilaanniippoq. I'm doing fine. Ajunngilanga, Kalaallit Nunaat ajorinngilara. Sulili aalajangertoqannginnera paasiuminaatsiinnarpara. Paul Watsonip Nuummi umiarsualivimmi juulip 21-ani tigusaaneranik eqqartuussivimmut sassartinneqaqattaartuarsinnarpoq. They keep bringing me to court and giving me another Tigummigallarneqarnera eqqartuussiviup ullunik 21-nik sivitsoqattaaginnavippaa. Takussutissat uppernarsaatillu tamaasa pigivaat. Aalajangernissaminnut atorfissaqartitatik tamarluinnaasa pigivaat. Paul Watsonip tigusarineqarnissaa Japanimiut oqartussaasuisa nunanut tamalaanut piumasaraat. Japanimiut sikujuitsoq Kujallermi 2010-mi arfannialeruttorneranni pisoq pissutigalugu Paul Watsonip eqqartuunneqarnissaa Japanip piumasaraa. Pisumi arfanniat ilaat ajoqusersimasoq Japanimiut oqartussaasuisa oqaatigaat. Unnerluussissutilli Paul Watsonip tunngavissaqannginnerarpai suliarlu ingasappallaalernerarlugu. It's a very minor charge. Unnerluussut sorujussuunngilaq. Ajoqusertoqaranilu ikiligaasoqanngilaq. Aamma aserortoqanngilaq. Paul Watson Japanimut tunniunneqassanersoq Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfiup aalajangissavaa. Aalajangernissaq tullinnguuttoq decembarip aappaani pissaaq Paul Watsonip 74-inik ukioqalernera eqqorlugu. Paul Watson aalajangiisoqarnissaanut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiiginnartariaqarallassaaq. Utaqqikatalluinnarporlu. No idea. It doesn't make any sense to me. They have all Uannut paasisassaanngilaq. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup paasissutissat pisariaqartitani tamaasa pissarsiareerpai. Japaniliaanneqarnissannullu tunngavissaqanngilaq. Unnerluussummi sukannersuunngilluinnarpoq. Ukiut 14-inik pisoqaassuseqarpoq. Japaniliaanneqarnissaa aalajangiunneqassagaluarpat tamanna qanoq kinguneqassasorineraa suleqatitta apeqqutigaa. Then it goes to the European Commission on Human Rights. Suliaq taava inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Europami eqqartuussiveqarfimmut ingerlateqqinneqartussaassaaq. Aamma naalagaaffiit peqatigiinnut, naalagaaffinnut assigiinngitsorpassuarnut suliamik taassuminnga soqutiginnittorujussuusunut ingerlateqqinneqartussaassaaq. Paul Watson pillugu suliaq qaqugu aalajangiiffigineqassanersoq aamma sooq taama sivisutiginersoq paasiniarlugu KNR-ip Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfik saaffigaa. Inatsiseqarnermut ministereqarfimmit Watson pillugu suliami paasissutissat kingulliit pissarsiarisimagitsik Japanimullu tunniunneqassanersoq tunniunneqassannginnersorluunniit naligiiffigileruttoritsik KNR-imut allakkatigut akissummi paasissutissiissutigaat. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup tamanna aallaavigalugu tunniussinissamut noqqaassuteqarneq maanna suliarileruttorpaa. Tunniussisoqarnissaalu aalajangiiffigineqassappat aalajangiineq eqqartuussivinnut ingerlateqqinneqarumaarpoq. Unnummut nutaarsiassaatigut takutereeratsigit Qanorooq naanialissavarput. Tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqassaaq, arfineq-pingasunullu qiteqquppat Illeq aallakaatinneqassalluni. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Unnuk naalluarisiuk ajunngikkisilu.